Bekkunore juju, aro patturu turu bek Chakma bab-bei ma-bon lokkunore. Te ecche video bo ekkana interesting obo. Hitte bole interesting obo, mui je mane bijogottun atto jono bepare mane ecche video bot banem. Te Chakma bab-bei ma-bon lok, ama bijok ami hobor no pele hona hobor pebo? Ami no sunile hona sunibo? Te ama je Changma bijogot ecche ami Buddhist nange je identity, amar porisoy di, mane siyen har darai ama iyet Buddho dhorman bajiye roye ba prosar prosar oye, siyen mui tomare hobattei ecche video bo banangor. Bekkunottun hojoli gurim be, ei video bo juni paro tumo esong sebar, ar judi somoy no theleyo ei video bo manjo loge hamakkai share goccho. Karon ei video banebatte mui bohut hard work gocchong. Paccho sobo mane boi indi undi website gadi peyong, tar poredi te mui ei atto jono bepare hono hittendittun mane ekka ekka mane information peyong. Te ei atto jon hona hona mane ebe hona, ebe hona, ebe mane do real photo do nei, Changma rani milebor, rajaboro nei. Te igunor real photo mane pajiye. Te igun hona hona hinguri mane Buddho dhormoanot tara bolabol ba jogdan don, siyen mui tomare video bot hom. Ejo video bo start guri. Te mui iyot bego first-e rageyonge olode Ma Kalindi Ranire. Mui Kalindi Ranire hitte rageyong? Mane agedi bego first-e Changma je raja rani elak, siunottun do balok jon mane bhante oyon do, ser pach jon rajai mane bhante oi royon. Te se poredi ei Kalindi Rani te hodok tar hombole jormo, se bojor bo do mui information an no pang. Ar hombole te mane iye oye ittun songsarottun iye jiyegoi, se bojor bo peyong, sotte mui iye gorongor. Te tar nang olode Kalindi Rani. Te tar nekko nang olode Dharam Baksh Khan. Khan mane do Musulman. Hali ta nekko Musulman noi, Chakma. Mane Khan title sekkene tara adopt ba accept gocchon, guji loyon. Jekke ta nekko Dharam Baksh Khane muri jiyegoi, te muri jana poredi hona raja obo, hona hi obo, mane sekkene ekkan questions elo. Oi pare mane tar iye morot po no elak. Hiyo jon no thana karone hi oye mane hona raja obo, hona rani obo, sen mane hub ekkan dangor questions elo. Te siyot te mane te rani obatte bohut struggle guri peye, British-uno court-ot mane fees buri peye, court-ot mane luri peye. Te jekke rani o pacche, rani oneyo te hi hocche je British elak, Captain Lewin te elo, sigunore mane te oppose, sigunore te mane oppose gocche. Te se loge loge rani te hi gotto, tar amar nijor je Changma ridi sudum elo, siyanore te bohut mane respect gotto. Se loge loge te mane ekko secular rani elo. Secular mane bek dhormoanire mane man sorman gojana. Te heto Buddhist elo, Hindu dhormoano ekka ekka mani do. Te se loge loge te mane Hindu mondir baneye, Christian church baney de, Musulmano mane mosjid baney de. Te se karone bek dhormoan mili juli ta hitte tare mane bohut support peye, manje tare bolabol don. Te se loge loge te Buddho dhormoanore hinguri reform gocche, contribution hinguri di. Ta amologot lurigun elak, Changmagun mane je sigun ek babotte bhante. Sekkene Buddho dhormoan Changma adot mane morong morong oye. Mane ui ekka ari elo diye batte muri jibar okto oye. Te siyot hi gocche? Myanmarottun ikko dangor bhantere invite guri urai, phang guri ura annyegoi, tar rajot hi gocche gi, tare rajguru baneyegi. Rajguru mane ekkan rajyot guru, siye mane dhormo sikke dibode. Rajguru banene Buddho dhormoan mane aro bej guri porosar porosar oye. E sengori te mane Buddho dhormoan morong morong oye, lugi jang jang oye, se somoyot Buddho dhormoanore bajeye aro nuo guri pode tulle. Te rani judi no odo, amar ei bijogot je identity ami Chakma Buddhist nange amare ami porisoy di, siyan honodin no olun. Se somoyot karon British-une je tribe-uno idu jedak sat, sigunore mane tara Christian baneyondoi. Halik jokke rani idu Captain Lewin-e bera jiye, rani hoyede, "Mui bandoro mu no sang." Sotte mane tar loi noyo mile, te mane hub iye rageye, ekkan prostav mane offer de. Edikke, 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 edikke halik rani te hissu accept no gore, bekkani te reject gocche. Te rani somoyot te do mane juddo do hono no gore. Halik te ideological war, becharik yuddho, Changma hodadi mane bichar loi mane hocche ba juddo gocche. British-uno bichar judo elo Changmaunore, dhormo ideology bek bodole dibar elo. Halik Rani Ma Kalindir darai Changmagunor identity baji roye. Te sot se loge loge ei somoyot idukkunu mane ami iruk somoyot, modern somoyot thenei te ami Bhante Sromonottun ekkan questions mane pejor guribar dore, ok hodani mane hobar dore, se somoyot ecchettun babi so bab-bei ma-bon lok 180 bojor age. Hi gocche de, Ma Kalindi Rani je luri elak, je bhante elak, jiun nahi siloban no elak, sigunore te sibor pelei di. Aro si loge loge te mane order di, jibe nahi silo palon no gore, sibere mui sasti dim. Jara sil pali no paron, tara ekno sibor peleyon, ekno indi undi jeyondoi, ekno tara siloban oyon. Ei singuri te bhanteunore mane luriunore main dhormo podot aninei Buddho dhormoan bajeye aro nuo guri morong morong je mombatti-bo nuo guri aro te jaleye. Te sotte first mane ta nangan dong Rani Kalindi. Mui tare Ma Rani Kalindi hongor, ma hitte mane ama jador te ridi sudum se somoyot bajeye, je somoyot mane amar sekke dorkar elo. Second, Rani Ma Kalindir ibe nadin. Nadin oi. Ibe mane 1876-ot jormo Raja Bhuban Mohan Roy. Roy do British title, halik te Changma elo. 1876-ot jormo, te aro tar iye moron 17 September 1934-ot. Te olode Harishchandra po. Te Raja Bhuban Mohan Roy 7 May 1879-ot tare mane raja bana oye, te 1898-ot tare mane full mane power di oye. Te se poredi teyo je Buddho anot je Ma Rani Kalindi ma jinguri mane Buddho hiyong mane baneye. Teyo singuri mane sittun sigine Rangamatti idu Mahamuni Buddho Vihar baneye. Se Mahamuni Buddho Viharan je Bodh Gayat jinguri Buddho hiyongan age, se style-e te Mahamuni Buddho Vihar baneye, sen bortoman ejo Bangladeshot age parapang. Te Rani ma jinguri mane Buddho murti bojeye, teyo mane Buddho murti sekkene bojeye, singuri Buddho dhormoan Changma somajot mane baji rageyon, mane aro nuo guri establish gocchon. Te second number. Third number mui iyot ecche M N Larma, Manabendra Narayan Larma. Tar jonom aro moronor tarik tumi sei pariba. Te siguno oktot te jekke nahi student elo, student amologot do te mane leader-o ham gotto. Leader-o dokke bekkunore lead gotto. Honokkan somajje somajje iye jaguluk ole siyani te leader-o san guri sore dido. Jekke te graduate oye, graduate ona por te mane law pocche, lawyer oye. Se poredi jekke nahi Bangladeshot sorkare ba iyet Pakistanottun mane iye oye, farok oye, sekkene mane te hi gocche Bangladesh sorkare 1971 poredi je indigenous community-unore je right-ani no der, discriminate gorer, siyani against-e M N Narayan, Manabendra je Larma elo, M N Larma, te hi gocche abaj tulle bek Jummo-unore, mane te egota gocche. Jummo hitte, siyot do mane 13 bo 14 bo indigenous community elak, siyunore ek guribatte, ikko sadi tole anibatte, nuo guri Chakma nang dile do no ebak. He, Marma nang dile, Mog nang dile hono no ebak, te hi gocche indigenous-ot ekkan nang baneyede hin Jummo. Bekkune jum goron, Jummo jati. Te politics-o gocche. Politics gotte somoy te arrest oye. Te jekke nahi Bangladesh sorkare sadin oneo constitution baneye, sombidhan banar, siyot hi likkede, hi likkonde, Bangladeshot jidukko than sigunor identity olode Bangali. Tribal oleyo siguno Bangali, te se hodan te tebul bokke bokke mane reject gocche. Te hoide, "Mui Changma, mui Bangali noi. Mor nijor bhasha age, mor okkor age, mor ridi sudom age, sotte mui Bangali noi," guri te se Bangladesh constitution-ore hi gocche, reject gocche. Te ekkeno hon, te je podobi anot elo, MP ba MP je member elo parliament-ot, sittuno te resign gocche hitte je indigenous community je elak madi bari jaga hissu baji di no arer, right ani mane protect guri di no arer, se mane siyani baji dibatte te hi gocche, sittuno te resign gocche goi. Aro Changmagunor, Jummogunor je sidu jati elak tara identity bajibatte hi gocche, Santi Bahini baneye. Santi Bahini opare ekkuno gurogun hobor no pan, halik agedi je gabucche gaburi elak, buro buri elak, tara Santi Bahini hole bekkun sini dak. Te Santi Bahini baneye je Bangalunore hub mane dumeye, army-o balok jonor mane macche. Te se loge loge North East-ot je mane dangor dangor leader elak, se leader-undoi te mane egottor odo, hoda patta hodo, sine pocche odak, sotte Bharat sorkare tareyo dore do. Sekke mane dor elo, songsar ubol pal elo, se somoyot mane je North East elo, siyan mane India-ttun hono farok obo nahi? Siyan mane side elo, te edat dorande ekko manuj age jibe nahi tarar egottor guribo, honokkan iye guri paribo sotte Indian government-e tare dore do. Aro je Bangladesh, je Pakistan elo, East Pakistan, je West Pakistan, se sorkareyo MN Larmare dore do. Tar mane sedok mane khimota elo, te mane se judo dej mane bane pare. Sidikke tar mane iye elo. Karon te lawyer elo, se lo ole ekko gom politician, jibe nahi dorbor no elo. Tar poredi mui loyonge ser nombor. Tar poredi ejede hona, mane SK Chakma. Jiber nang Sneha Kumar Chakma. Jibere manje puri pellondoi. Forgotten hero je ami hoi. Tar mane jonom aro moronor ei bojorun. Tarikko age, lagile mui siyan tomare iye comment-ot di dim. Tar jonom olode ekko ede gorib poribarot, mane ama dokke ami Changmaun gorib, gorib poribarot oye Sitigaon Hill Tracts-ot. Te sigunottun dhuri te bohut struggle gocche family-t. Te student te jekke elo, sekkettun dhuri te mane student leader-o dokke guri teyo ham gocche. Te jekke nahi class 7-ot elo, sekkettun dhuri tar mane monan krantikari elo. Indian freedom movement, sittu mane abaj tuli te mane BA pass, MA pass, aro te law gocche Kolkata ene. Te 1937-ot jekke tare saguri jacchon, tar mane equality elo, se puroni amolot babi so, bab-bei ma-bon lok. 19 mane 30 amolot. Se somoyot mane 70-80 bojor ba iye bojor age tar je degree gun elak, tare mane saguri gorbode jacchon di. Halik te saguri reject gocche. Saguri te no dore. Hitte no dore? Tar mane Indian freedom movement-ot bej tar iye elo. Se loge loge te bego first Chakma jibe nahi newspaper tar nijer nange sali, jibe nahi Telescope. Te first Chakma je Changmattun te newspaper saleye, newspaper ano karone, revolutionary ona karone British-ottuno te hi gora hoye, arrest gora hoye. Arrest gora hana manuj ami Changmattun hoi pari, bego first Chakma te jibe nahi British-uno jelot sumi piyegoi. Te se somoyot te mane Indian freedom movement, siyan loi te hub mane link elo, iye, bej guri mane Congress je elo se amolot tara je neta ondoi te mane song puri do, aro Congress-or neta oni tare mane dole dalen sini dak. Te aro ekkan hon, te mane Subhash Chandra Bose tar loi mane song puri do, teyo mane tare sini do. Te se somoyot je Subhash Chandra Bose jekke nahi Azad Hind Fauj banar, se somoyot tare mane sidi likke. Sneha Kumar Chakmare sidi likke, toma Changmaguno Azad Hind Faujot mane bhorti oi paribak. Je Bangladeshot, Myanmarot je hai hui Changma elak, tarare mane invite gocche. Halik monot dugo hoda, iyan bijogot lega gulun, judi Changmagun Subhash Chandra Bose o Azad Hind Faujot admission oi pattakkoi, halik ikko manuj elode. Tar somajje je jibe nang Diban. Sibe mane ingse gocche de, judi ei letter-an sidu jai, mane ei Sneha Kumar Chakma tattun bej dangor obo. Sotte mane se debanno Senoy Kumar Chakmare se sidigan no degi. Ekken hon, mane Senoy Kumar Chakma jekke morer, morong morong onei mane so pani mane hanit hani hani mane mucche debar se sidigan hitte no pang, judi mui pedung hoide Subhas Chandra Bose-o iyot Changmagun mane jugdan bolabol di pallakkun doi bijogot lega telun halik ingse karone se sidigan dena noi. Te iyot te Bangal, je Bangal Boundary Commission, iyot mane jekke nahi bagor 1947-ot India aro Pakistan bagor, se somoyot te mane Chakmagunottun represent gocchegi. Tar mang elode Chittagong Hill Tracts-an India bidire boredak. Te lawyers elo, sotte mane ei Bangal Boundary Commission-o mujungot te bohut mane argument gocchegi, halik tare sedok patta di noi. 15 August-ot 1947-ot jekke Bharottan sadin oye, se somoyot te bappede Chittagong Hill Tract-ano Bharodor moddhe jiyegoi. Sotte te hi gocche, siyot te ekko main leader elo Rangamatti je headquarter-ot Indian Bharodo flag-kan tara sidu lageyon. 14 August-ottun dhuri mane pereyon, halik siyan mane 17 August-ot Pakistani army-une jore pele don. Ei Radcliffe je award-tan Chittagong Hill Tracts-an je Pakistanore de oye, siyen biruddhe te bohut mane protest gocche. Jabottri baji thai tabottri Bharodor leader-un loi jogajog guri guriye tarare mane Chittagong Hill Tracts-an hi guri Bharodot anibak siyan chesta guribar siye nanan leader loi politician loi millegoi halik sedok patta no dun. Te Senoy Kumar Chakma te socialist mane ona loge loge ekko dhormitto manuj elo. Buddhist identity, Changmaunore Buddhist nange mane jagai jagai sidedi Buddhist, as a Buddhist ijebe represent gocche, aro te contribution-ot guribar siye nanan letter likke, mane Buddho dhormanore te huju mane jogdan di aro songsaro mujungot Changmagun Buddhist guri ekkan dol porisoy didi. Te tar pore ejede Utangamoni Chakma. Ei Utangamoni Chakmare Bangladejo Changmagun no sinile siyano sulibo. Tripura Changmaune no sinile siyano sulibo. Mizoramo Changmaune no sinile siyano sulibo. Halik Arunachalo Chakmaune judi Utangamoni Chakmare no sinonde oi, ta bepare hobor no pande oi, sale siyan mane hub dukkejonok obo. Hitte? Karon tar darai Arunachalo je Changmagun Arunachalot longondi, ei Utangamoni Chakma nange. Te mane hi elo, Changma somajottun first science mane graduate elode. Science-ot pocche ole kho kho goron. Te mane te first Chakma science-ot graduate elo. Te Indian Army-t officer ijebe, commander ijebe mane te ham gocche nanan iyet. Mane te officer ijebe ham gocche, IFS-ot ham gocche, je NEFA Arunachalot mane officer ijebe ham gocche, te Assam government-ot te mane ekko bor officer elo, hena DC elo, SSB, Special Service Bureau, iyodo mane ham gocche, tare mane balokkani jagat mane ham gora bajidon, nanar office-ot tare appoint gocchon hitte, ta olode ekko trusted manuj elode. Se somoyot mane Bharat sorkare tare bicches jedo Chakma. Chakma olakke pure Buddhist aro pure Indian, Bharodo indi mane tara puro sottobadi guri thedak. Te iyot mane ei dejchanore North East China-ttun mane secure gotte tar mane ekkan main role, dangor role siyot roye. Te Chakma jekke nahi migrate oi ecchon Bangladesh-ottun Tripura, Mizoram indi guri etton, sekke iyet Bharat sorkaror hi policy olode Changmagunore Biharot nejebar. Biharot jekke nejadon, sekke Utangamoni Chakma ba Senoy Kumar je Chakma tara elak. Se somoyot tara mane hoyon de, "O Changmagun, Changmagun Biharot gele no bajibakkudi. Biharan haron dan nangerot gaj baj hissu nei. Changmagun olakke gaj bajo iye bajonde, jum guri, heti gura guri manuj se jagat nejana." Te mane hon jagat bele nejebak? Te mane te olode Arunachal Pradeshot hinguri nejebak, manje oppose guribak, birod guribak. Te siyan hi gocche? Siyan noi para. Officer ijebeyo te ham gocche, aro tar je post-an elo, siyanottano lab loye, sabine ole, dor lagene ole te hi gocche, Arunachalo je leader elak, sekkene tara loi consult gocche, mille boleye je Buddhist agon, dukke hodani suneye, o hotte Khamti Simmonore, tumiyo Buddhist, amiyo Buddhist, iguno Buddhist, ekka sipra ho, tarare jaga do. Te siyen mane tara hi gocchon, agree oyon. Mane jaga don je Khamti raja elo, Simpo je raja elo, tara mane agree gocchon, te Arunachalot Changmagun lummondi. Ei Arunachalot mane ananar tar ekkan dangor role elo. Te no do ekkon Changmagun Biharot lungilakkon di. Biharot judi odak, ei ekkon higollakkun patta no tilun, ha gorot hudu ham gotton, nokor leboro dokke guri ham gotton ubul, halik Arunachalot ejana porane jaga peyon, het gotton, nije jindi mone sindi jadon, tribal-o loge thadon, mili juli guri gome dale agon. Te se loge loge je Ashok Buddha Vihar Delhi idu, je Delhi Rajghatot Mahatma Gandhi soba salano hure manje ikko madi dola hini no pan, hini no pan, hini no aron, mane hini palleyo mane bijiye nei. Se jagat ekkan Changmagunor madi dola age, jiyot nahi Ashok Buddha Vihar Delhi. Siyot Changmagun ikko leader bad nei, siyot mane thubo oyon, mane milon, sittun Changmagunor mane kranti movement start oye, se jaga Buddha Viharanot te founder member elo. Te mane se Buddha Viharanot banana taro dangor mane at elo, siyan hon sotte Uttangamani Chakma, tar mane Changmaguno ugure yogdan elo, aro dhormano ugure yogdan elo, bejottun bej yogdan Arunachalo Changmaguno ugure, sotte Arunachalo Chakmauni Uttangamani Chakmare mane sinana dorkar, no sinile tar nangan hobor pana dorkar, buro buriuni tara hobor pan, hintu ikkunu gabucche gaburi tara hobor no pan. Te hobor pana dorkar, Arunachalo Chakmagun je je sor ibe share guri do. Te tar poredi ejede Rajguru, je Chakmat mane begottun se amolot mane ikko intellectual, siksit, graduate mane post graduate, MA pass manuj je bhante jibe elo Rajguru Agga Bamsa Mahathero, ibe je iye elo Chakma, te mane Buddho dhormanore nuo guri je tulle. Ikko ami je Buddho pujo, Kothin Cibor Dan degi hatte ecche e tar darai je uttede. Se age no ole bek Buddho dhormo ridisun lugi jeyegoi. Te mane tar sigon okto nang hi elode Pulanath Tongchangya. Ta baba nang iye Rudra Singh Tongchangya ar mama nang Ichhabati Tongchangya. Te mane jekke nahi 24 bojor elo, 26 bojor elo, 26 bojorot te boyejot ghor dor mok posaba bek erinei hi gocche, dhormo pottan sinne ghor eri di jeyegoi, iyot sromon oyegoi. Te sromon ona poredi 3 bojor poredi te mane bhante iyegan upasampada loye. Myanmarot mane Buddhist Studies mane te MA gocchegoi, Vipassana Tripitak sikkegoi, te se poredi te mane bohut boi gatte, se karone te scholar oye. Aro je PhD thesis sekkene ligidak Buddho dhormo ugure, te jekke baji thedo, se somoyot te mane external ijebe PhD thesis-unot mane te check gotto. Te se somoyot mane te bor mane dhormo gyani, gyani ona karone te hi gocchon, 1958-ot Chakma raja tare hi baneye, Chakma Rajguru, Chakma samrajyo, Chakma dechanot tare Rajguru bana oye. Te Rajguru banene Buddho dhormoan te segeye nuo guri, je Kothin Cibor Dan gorana, Buddho pujo gorana, Mongol Sutro sunana, jiyani nahi lugi jiyegoi, nuo guri aro te siyani mane je tulle. Sotte e bhantebor Changmaguno iyet bohut bor dangor mane jogdan age. Te sedok mane graduate lega pora pacche, se loge loge mane Buddho dhormoano je tulle, dhormoanotte ham gocche, doccho barobo huribo sidikke te mane gom gom boi Bangladi likke. Sotte tare mane honours ijebe ekkan nang don de, Tipitaka Visaradda guri mane tare nang don. Kolkatat je conference oye, siyot tare mane Pandit gurinei tare ekkan title di oye. Se loge loge te national, international conference mane attend gocche, Buddho dhormoanore se guri iye di, aro Changmagunore porichoy di. Te mane ta jibonot 52 bojor, 52 bojor song mane dhormogan prosar prosar gocche. Babi so, sibor lonei uposampada lonei 52 bojor song jinguri pare, jinguri jane, jinguri pacche Buddho dhorman prochar prosar gocche, te aro 94 bojoro obosthat te mane nirban lab gocche, siyan tumi hoi pariba. Sotte ei Rajguru Bhanter taro mane Changmaguno iyet dangor mane jogdan age. Te se poredi ejede amar je sroddheyo mane Bonabhante hon, Bonabhante ajol nangan balok jone hobor pan, aro balok jone hobor no pan. Tar nang olode Sadanananda Mahathero. Tar mane jonom 8 January 1920, aro tar nirban 30 January mane iyet 2012. Te hi olode tar original nangan, sigon okto nangan, tar nang olode Ratindra Chakma. Bonabhante nangan olode Ratindra Chakma. Sigonottun dhuri te dharmik elo, sottobadi elo, mane hard working elo. Sekke mane tar life-an hinguri buduli jiye ikko mile darai Bonobhanter mane jibonan buduli jiye. Tumi do sunyo bul mane prottek morodot bar manujo iyet ikko na ikko miler mane yogdan thai tar jibonot mane poriborton ona. Tar ikko mile karone Bonobhanter mane life-an buduli jiyegoi. Iyen harap podedi noi, belok ikko mile jekke mucche ta hure bo no oi parapang. Ei sibe murinei te dikke de tar bap magun hanodon, sodossogune bekkune hanodon. Bonobhante si ghotonan deginei tar monot utal putal mane sora parot je gor mane ude mane tole gore. Ei sidikke tar monan oye, te bappede, "O, muiyo do ekdin ei milebo san murim, moro jibonan sej obo, ei jibonanon ekkan hi uddessoy, hi gorle dol obo?" Te hi gocche, 29 bojorot boyejot te soromon oyegoi, ghor tar eridi. Bhogoban Buddhoyo Siddhartho ijebe te 29 bojor jekkene tar boyej elo, sekkene te mane teyo songsar ghor dor erinei jiyegoi di. Ei se bojorodo Bonobhante teyo 29 bojoro boyejot soromon oyegoi. Te jekke 41 bojor oye, sekkene te bhante oye, mane upasampada loye. 11 bojor song te jarot mane hi gocche, dhyan gocche. 11 bojor jarot dhyan gorana poredi Bangalune hi honde tare? Bonobhante. Bon mane hi? Jar. Jiune jarot jan, siunore mane jarot tan, siunore bono hon, bonobasi. Te mane jarot ta hette Bonobhante oyon. Changma hodadi iyan olode salen jaro bhante. Bono, bon mane jar. Te jaro bhante hobak Changmaune. Iyani Bangale de nang Bonobhante. Se nange mane famous oye. Ekko Bonobhante hole bekkune sinon, Sadananda Mahathero hole hono jone no sinibak. Te mane 11 bojor jekke borsabas poreye, bhante ona poredi sekkettun duri te public-kunore dhormo desona di docche. Jekke boi pocche, mane gyan lab gocche, gyan peye, sekke 11 borsa poredi te mane dhormoan prochar prosar gora docche. Se loge loge Raj Bono Viharan, ei je Bangladeshot age, se tenga hul trak dol guri begottun dol. Siyan mane ta under-e bana oye, je Chakma raja royal family elo, mane madi dan gocchon, te Buddho Vihar baneyon. Teyo hi gocche Bangladeshot jekke nahi je Raja Bhuban Mohan Roy, Kalindi Rani, aro je bhante kuno je ja iyan ami eda iyan je holong e bhante, ta poredi je Buddho dhormoan mane lugi jang jang je perai, mane jaguluk indi undi hundi jebak hundi no jebak dore bore Changmagun hi manibak hi no manibak se somoyot mane hi gocche Changmagunore te Buddhist-anot mane anni. Oi pare judi ta amolot te no tedo, Changmagun ekkon tokke pinilakkun aro honokkan mane dhormo manilakkun. Karon tar darai mane te dagi anni Buddhist-unore ek gocche, nuo guri hi gocche, Buddho dhormoan mane morong morong oide anot mane attan andolinei boirettun baji aro put putte guri je tulle. Tara do India-dot sini dak, Bangladeshot sini dak, Myanmar-ot Changmaune sini dak, Thailand jare jidu bayo sini dak, tar mane contribution Changma somajot siyan elo. Dhormogan, ridi suduman aro nuo guri porak porak guri pude tulle. Te babi sa bap-bei ma-bon lok, teyo tar jibonot 52 bojor, 52 bojor song, iji noi belok, 52 bojor song te mane Buddho dhormo manjore segeye, 92 bojorot teyo hi oye, teyo nirban lab gocche hoi poribo. Mocche hole no sajibo, karon te ekko dhormo guru, je Jiyan mane sedok Bojrosongi ucche mane Mahapurush ekkan tare hoi puribo. E senotte tare mui nirban hongor, te nirban lab gocche. Bhogoban Buddhore do Mahaparinirban lab gocche hon. Te do at least mane te nirban lab gocche siyan hoi para jai. Se poredi ejede Satya Prasad Talukdar. Satya Prasad, Sakya Prasad Talukdar. Tare siyan hole manje no sinon. Halik SP Talukdar hole tare bekkune sinon. Te tar je birthday aro tar moron din, iyot mane lega age, tumi sei pariba. Ta baba doctor mane PB Talukdar, ta mama Pratibha Talukdar. Te mane hi, buro esong boi likke, buro esong boi pocche, jabottri sokkunedi dege, tabottri boi pocche. Te mane middle class je family-t, mane sekke undivided je elo, Bharottan jekke bak noi, se somoyotte Chittagong Hill Tract-o ikko middle class family-t tar jormo. Te jene te talented elo, segunottun dhuri te lega pora gurinei hi hocche, merchant navy oye, jiun bepar goron, se iyot mane boat-ot officer ijebe te ham gotto. Desh bidesh mane boat-toi beredo, mal matta nejedak anidak, export import gottak. Te siyan te dikke de, iyot mane merchant navy anot duk, hakke iyot hakke ubot panit dubibo uttunye, hi obode uttunye, ecche idu helle udu. Te mane ekkan established, mane ekkan settle job ekkan seye, te hocche civil service-ot mane exam crack gocche, mane civil service-ot ikko je IAS, IPS hon, sekke iyot te join gocche, North East-ot officer onei te ham gocche. Te se loge loge te Mizoram je civil service je iye age, je organization, siyot te hi oye, member oye se department-ot. Te aro je director mane te oye relief aro rehabilitation, je refugee indittun undittun ejon, siuno iyot mane tarare nuo guri punorbas gorode, tarare iye sahajjo dede, se iyot mane director ijebe teyo ham gocche. Te siyeni ham gotte Changmayo Bangladesh-ottun refugee edak jedak, Changmalo mili do sang puri do. Te jeredi siyani gotto te ta monot ekkan sedona jakke, mui honna, mui huttun, mor utpotti huttun oye, mor bijok huttun icche. Te sagori gotte gotte yo iyan ene tar origin, tar bijok, tar je sindo identity toga docche. Te togade togade piyede, ore baba, ami do sakkiyan gorbhoboti o pari ami, na gojol bu gojol o pari, ami do sakke Buddhist, bapre, Changmagun sakke. Te hi gocche, research gocche, boi mane balukko likke. Se boiunottun Sakya, iye, Sakya je South East Asia sibe likke. Aro mane Buddhist-uno ugure nanan mane boi likke, siyot mane Changmaunor identity. Boi oi jibe, boiun mane document hon, document oi jibe Changmaunore sakke guri mane te pudi tulle. Te senotte te Chakma je Buddhist agon, Bangladesh, Myanmar, ba Arunachal, jidu Tripura, Mizoram, Assam, India, jidu thedak sat, taratte mane sakke guri ami ekko nagojol guri hoi pari, reference magile ami ta boiyo reference ani di pari. Se loge loge je Chakma literature age, te siyot mane dangor yogdan diye. Te tumi sei pariba, 2020 bej diri noi, 2 bojor age te mane corona somoy jekke je soler, se somoyot mane tar mane iye boyes ona poredi tar mane teyo iye oi jiyegoi, ei songsarottun mile jiyegoi. Tare SP Talukdare nange sinon, ta poji ji ejo mane agon, ei indi undi mane dole dalen agon. Te indi tumi tare se paribo, jekke song te soge dege, sekke song te boi madiye, boi likke, SP Talukdar balukko Changmaunore boi ligine amar itihas bijok je tulle tare, tare mane amar patturu turu jana puribo. Te e babotte Chakma bab belok mane atto jon, atto jon mane mui iyan luyong. Ei atto jonottun je ei dijon bhante agon, te se loge loge ei sojon agon. Ranima Kalindi, Raja Bhuban Mohan Roy, ibe olode iye MN Larma, ibe Sneha Kumar Chakma, ibe Uttangamani Chakma, ibe olode SP Talukdar. Ei eguno bepare mui ecche video bo baneyong. Oi paribe lamba, je je mane tumo esong, sejo esong siyo, tomare mui patturu turu janang. Te judi paro ei video bo manjo loge share goccho. Karon iyani boiyot teleyo manjo du bekkuno du boi nei, internet-ot tara bepare no pai. bijogot ba boiyot o tara bebare je segan siyanit no pebong. Ei ama ridi sudum, ama bijok ami hobor no pele, honna hobor pedo, te ibet mane by chance manje pijor guri paribak, mane Rani Ma Kalindire ei hudu hicchu jallon. Te mane tar do hono ajol hudu nei, ajol hudu ekko age hon, ta dokke hon, sibe mane te hon, mui confirm nei, sotte mui se hudubo no sorang, ibe soreyong, te karon mane sekkene gomoda di guri mane te manjo mujungot no edo. Te ibe ole Tufan, Tufan art bin te baneye tattun loyong. Te Raja Bhuban Mohan Roy, taro pudo mo adot nei. Tale mane muiyo no sinong, senotte map sang. Te ibe mane mui pudo ijebe sore. Te aja gorong tumi ei video bo bej guri viral guriba, ei video bo mane bej guri share guriba. Patturu turu.